Mir sinn zeréck hei bei adr Tëlee a pünktlech fir dës parlamentaresch Rentrée begréissen ech Iech op dëser Plaz ganz häerzlech. An hei sinn eis Titele vun dëser Sendung. D'adr mécht net nëmme Politik fir d'Leit, ma och zesumme mat de Leit am Land. Dat ass um Nationalkongress dës Kéier nach méi däitlech ginn wéi soss. Firwat do de Gast Gibéryen seng Tréinen net méi zeréckhale konnt, gesi mer lo gläich. Mir hunn den déngschteelsten Deputéierten an ee vun deene beléiftste Politiker vu Lëtzebuerg op sengem leschten Dag an d'Chamber begleet. Mat sengem Successeur Fred Keup ware mir bei der Vereedegung derbäi. De Gast Gibéryen war souzesoen gebuer fir d'Politik. Um Schluss presentéiere mir iech e flotte klenge Film iwwert säi Liewen. Den 13 Oktober, zäitgläich mat enger Klimamaniff virum Stater Cercle, war et esouwäit, den Dag vun der parlamentarescher Rentrée an an engems dem Gast Gibéryen säin allerleschten Optrëtt als Deputéierten. Maja, den haut ass de leschten Dag, wou s de an eng Chambersëtzung gees. Wat ass dat fir e Gefill fir dech? Erënnert dech dat villäicht och u fréier, un deng alleréischt Sëtzung? A bah, wann ech 31 Joer zrëckdenken, d'Rentrée parlementaire, well haut ass jo d'Rentrée parlementaire, dat war dee memorabelen Dag, wou en déi 9 Indépendants Deputéierte, 4 vun de Grénge, Gabber Gley, ee Kommunist, a 4 vum Fënnefsechstel, deemools net esou eragaange si wéi haut, fräi, frou, mee deemools hu mer eis an d'Trape gesat an hu misste manifestéieren, fir iwwerhaapt Rechter als Deputéierten ze kréien. A mer sinn duerfir 10 Sitzungen ausgeschloss ginn. Dat heescht, den Ufank vu menger Carrière hei an der Chamber, dee war vill méi stiermesch wéi elo de Schluss. War e flotten Dag. Also ech hu selwer decidéiert an d'Pensioun ze goen an ech freeë mech op deen Dag vun der Pensioun an ech freeë mech ëmsou méi, well ech weess, datt ech e gudden Nofolger mam Fred Keup kréien. No 31 Joer huet déi ganz Chamber dem Gast Gibéryen häerzlech Äddi gesot. Ee politeschen Dinosaurier, wéi d'Lëtzebuerger Press hie bezeechent huet, geet a Pensioun. De Gast Gibéryen ka wierklech op eng ganz laang politesch Karriär zeréckkucken, déi sech esouwuel um gewerkschaftleche, kommunale wéi och um nationale Plang ofgespillt huet. Seng ofwiesslungsräich Interventiounen hei am Plenum wäerten äis sécher feelen. Si wore munchmol de Peffer an d'Salz an den Debatten. E bequeme politesche Géigner ass de Gast Gibéryen net. Hien huet sécher méi wéi eng Kéier de Fanger op politesch Wonne geluecht an Debatte lancéiert. Hien huet keng Ausernanersetzung gescheit. Als schlagfäerdege Riedner ass hien senge politescher Géigner net oft eng Äntwert schëlleg bliwwen. Op seng Manéier huet hien vill zur pluralistescher Meenungsbildung bäigedroen. Och säin Engagement an seng Mënschlechkeet wäerten eis feelen. Gast, mir wënschen dir vill Freed an der nächster Etapp vun dengem Liewen, an dat bei beschter Gesondheet. Merci villmools, Gast Gibéryen. Du war et um Gast. Deen huet virop mol deene Leit aus dem Vollek Merci gesot, déi fir hie gestëmmt hunn. Menge Wieler, déi mer d'Chance ginn hunn, ëmmer erëm heihin zeréckgewielt ze ginn, menger Partei, déi et erméiglecht huet, well wa mer alleguer hei sëtzen, kee sëtzt hei, well en eleng ass, Jiddere sëtzt hei, well en op enger Lëscht war, wou e Kandidaten derbäi hat, wou och d'Stëmm vun deem Leschten esou vill wäert war wéi eng Stëmm vun deem Éischten. An déi Frëndschaft, déi ech hei vun Iech kritt hunn, déi hält haut net op. Fir déi soen ech Iech Merci an ech si frou, datt mer eis Frënn Fernand a Frënn alleguer heibannen an Zukunft nach ëmmer wäerte weider als Frënn begéinen. E Patt huelen, zesumme schwätzen a weiderfueren. Iech alleguer wënschen ech alles, alles Guddes, datt der och d'Chance kritt eng Kéier selwer ze decidéieren, fir ofzetrieden. Nach eng Kéier Merci, bonne Chance a bleift gesond. De Gast geet an de Fred Keup kënnt fir d'Vereedegung um 14 Oktober, zesumme mat senger Fra Rita, déi sech dëse feierleche Moment natierlech net wollt entgoe loossen a mat him am Sëtzungssall derbäi wollt sinn. Här Keup, ech bieden Iech, den Eed ze leeschten, esou wéi et am Artikel 57 vun eiser Verfassung virgesinn ass an dee folgende Wuertlaut huet, Je jure fidélité au Grand-Duc, obéissance à la Constitution et aux lois de l'État. Hieft wann ech glift déi riets Hand fir den Eed ofzeleeën a sot no mir, Je le jure. Je le jure. Ech schwieren. Ech ginn Akt vum Eed vum Här Fred Keup. Här Keup, Dir sidd elo zum Member vun der Chamber proklaméiert. Meng Felicitatiounen. Et ass Usus, datt all nei gewielten Deputéierten eng Untrietsried halen däerf. Ech domatter géif ech Iech dann d'Wuert ginn an ech wënschen Iech bonne Chance an Ärem neien Amt. Här President, léif Dammen, léif Hären, ech sinn immens houfreg drop, haut hei fir d'ADR stoen ze kënnen an Nofolger vum Gast Gibéryen ze sinn. Ech hunn iwwregens quasi lo dee selwechten Alter wéi de Gast Gibéryen hat, wéi hien an d'Chamber komm ass 1989. De Gast war wärend 31 Joer eng vun de prägendste Figuren hei am Parlament an ech wëll him hei Merci soe fir dat wat hie geleescht huet fir d'Natioun, fir d'Land, fir d'Leit. An ech wëll him awer och Merci soen, dass hien engem méi Jonken d'Chance gëtt, mat Zäiten nozeréckelen an d'Chamber. Et éiert mech, dass eng Perséinlechkeet wéi de Gast Gibéryen ass, mir säi Vertraue schenkt a mech voll a ganz ënnerstëtzt. Firwat sinn ech da lo hei? Ech menge soen ze kënnen, dass besonnesch zwee Engagementer vu mir dozou geféiert hunn. Dat eent, dat ass mäin Engagement am Referendum 2015 an dat anert ass mäin Engagement fir eis Sprooch. Ech sinn eigentlech keen, dee wollt an d'Politik goen. Ech war ganz zefridde mat mengem Liewen. Ech hunn eng Famill, ech hu vill Interessen, ech hu vill Hobbyen. Ech si President vun engem Fussballveräin, wat mer ganz vill Freed mécht. Awer et huet mech gestéiert an opgewullt, wéi ech an der Referendumscampagne 2015 gesinn hunn, datt de Wëllen, datt d'Meenung vu ville Leit net respektéiert gouf an och deelweis ignoréiert gouf. Doraus hunn ech mäin Engagement hiergezunn, fir mech mat vill Ausdauer an Asaz hei anzesetzen, fir och eng aner Meenung zur Geltung ze bréngen. An ech wëll dofir hei elo besonnesch Merci soe menger Famill, menger Fra, menge Kanner, déi mech op deem Wee begleet hunn a mech weider begleeden. Wann een als Famill zesummenhält, da kann ee villes erreechen. Ech sinn och e groussen Naturfrënd an ech hat ëmmer d'Inspiratioun, déi komplex Zesummenhäng an eiser Welt ze verstoen an dat huet mech dann och derzou geleet, fir Geographie ze studéieren. D'Geographie betrëfft vill verschidde Beräicher, engersäits d'Natiounen, d'Kulturen, d'Populatiounen an hir strategesch Interessen, dann awer och Geologie, Klimatologie an dann awer och Saache wéi Landesplanung, Urbanismus, Mobilitéit, Soziologie, Demographie, Bevëlkerungswuesstum. Ech wäert probéieren, hei meng Expertise an deene Beräicher mat an d'Chamber ze bréngen. Ech hunn och bal 17 Joer Schoul gehalen an ech hat an där Zäit iwwer 3.000 Schüler am Unterrecht. Ech hunn an där Zäit ganz vill engagéiert a gutt Professere gesinn an och vill gutt Schüler. Ech hunn awer och vill Problemer gesinn. Problemer, déi ee gesäit, wann een um Terrain ass, bei de Leit. An ech konnt esou prägend a wichteg Erfarunge maachen. Vill Jonker an hir Famillen hunn et schwéier, Fouss ze faassen am Liewen, an dat duerch en héije Konkurrenzdrock um Aarbechtsmaart an um Wunnengsmaart. Mir mussen, besonnesch de Jonken, eng valabel Perspektiv ubidden. Eng Perspektiv, dat ass e Fundament, an dat heescht, eng adequat Aarbecht fannen, sech eng Wunneng ze leeschten an eng Famill ze grënnen. Déi Perspektiv musse mir all eise Jonken ubidden. Esou kënne mir och d'Famill an hirer Roll an der Gesellschaft erëm stäerken. Ech wäert mech hei fir déi Leit asetzen, déi et méi schwéier hunn, an ech wäert un si denken, wann ech hei meng Entscheedungen treffen. Ganz vill Erausfuerderungen kommen op eis duer. Mir sinn eng kleng Natioun, e klengt Land, e klengt Vollek. A mir hunn dëst Land geierft vun eisen Elteren, eise Grousselteren oder vun deene Generatiounen, déi virun eis hei waren, an engem ganz gudden Zoustand. A mir mussen dofir dankbar sinn. A mir dierfen déi Affer an déi Sacrificen, déi si fir eis bruecht hunn an och fir d'Fräiheet vun eiser Natioun, net vergiessen. A mir sollen eis verpflicht fillen, fir eise Kanner, Kandskanner an deene Generatiounen no eis, d'Land an deem beschtméiglechen Zoustand weiderzeginn, esou wéi mir et och kruten. Eng kloer politesch Linn an no beim Vollek, esou huet sech déi Alternativ Demokratesch Reformpartei op hirem Nationalkongress an der Däichhal zu Ettelbréck presentéiert. Am Géigesaz zu de Chrëschtlech-Sozialen steet d'ADR geschlossen zesummen an ass esou gutt opgestallt wéi nach ni. Eng Partei ouni ideologesch Scheiklappen, déi sech kompromësslos fir d'Meenungsfräiheet asetzt. Déi ronn 100 Memberen hunn am Kader vun dësem Nationalkongress 3 wichteg Resolutioune mat grousser Majoritéit ugeholl, dat iwwer de Logement, de Klimaschutz an d'Migratiounspolitik. Wichteg Politikfelder, déi natierlech och eng gréisser Roll bei de Chamberwalen a knapp 3 Joer wäerte spillen. Just virdrun hat de Parteipresident dozou opgeruff, fir dës Resolutioune massiv ze stëmmen, dat natierlech fir d'ADR ze stäerken. Si ass déi eenzeg Partei, déi riets vun der Mëtt déi biergerlech-konservativ Wäerter nach vertrëtt. Mir sinn net no riets gerutscht, déi aner sinn all no lénks fortgelaf. Et ass net déi Fro, wéi wäit si mer riets, et ass déi Fro, wéi wäit lénks vun der Mëtt sinn all déi aner Parteien. Datt d'Regierungsparteien nach ëmmer keen Zukunftsplang fir d'Land hunn an et och nach ëmmer net zu enger richteger Wuesstemsdebatt komm ass, Dat ass en Hohn. Ee Land, an deem déi lescht Joren d'Jalonen nik esou gesat goufen a ginn, fir déi laangfristeg Afsécherung vum Land an alle Beräicher ze garantéieren. Dëst speziell am Hibléck op d'Interessie vun eise Kanner a Kandskanner hirer Zukunft. Déi politesch Responsabel ha just den nächste Wahltermin am Bléck a lénksideologesch ausgeriichten Asiichten. A wien hei nik paréiert, gëtt an een aneren Eck gedréckt. Kee Respekt a keng Toleranz zu Legden, déi eng aner Meenung respektiv Virstellung han. Da war et de Constat, datt an der Corona-Kris de Confinement net nëmmen Negatives u sech hat, vill Famillje sinn doduercher nees méi no beienee geréckelt. Suerge maachen dogéint bis haut Corona-Restriktiounen, déi géint de gesonde Mënscheverstand ginn. Dës Kris huet och Schreckleches mat sech bruecht. Vill vun eis hunn an hate Famill an Alters a Fleegeheimer an och an der Klinik. Dat Aspäre vun eise Léifsten, dat Isoléiere wärend Wochen a Méint huet mech déif getraff. Et huet mech immens trauereg a schrecklech rose gemaach ze gesinn, wéi esou muench Drama sech ofgespillt huet, well op där enger Säit eis Léifsten op eng onmënschlech Aart a Weis eleng hu musse leiden an esouguer leng a verlooss hu musse stierwen. D'Regierung ass am Gaang d'Vollek ëmmer méi staark erzéien ze wëllen. Dat géif déif blécke loossen. Et ginn Informatiounscampagnen, Sensibiliséierungscampagnen. Et huet een d'Gefill, d'Regierung huet et mat engem mat engem Vëllekchen ze dinn, wat à la base xenophob ass, homophob, transphob, qui dit mieux? A wéi soll ee mat deer Arroganz ëmgoen? Ech kann Iech soen, wéi mir am Éislek mat där Arroganz ëmginn. Et gëtt am Éislek ganz do uewen en Duerf, dat heescht Huldang. Fir déi Läit, déi net wëssen, wou dat ass, dat ass d'Nopeschduerf vu Beeslek. An do gëtt et e Betrib, dee verkeeft Geméis. An dee Betrib, deen heescht Ënnen vun do uewen, oder fir et richteg ze auszeschwätzen, Ënnen vun do uawen. An ech fannen un sech ganz gutt deen Ënne vun do uewen, well et däerf een ni vergiessen, dass d'Läit ënne méi Pouvoir hu wéi déi do uewen. An et däerf een ni vergiessen, dass wa mer ënnen d'Läit austausche wëllen an erzéie wëllen, vläicht solle mer mol ufänken uewen d'Läit ze erzéien an uewen d'Läit auszetauschen. A Saache Schutz vum Klima gesäit een d'Panikmaacherei vun deene Gréngen an och vun de Medien ganz kritesch. D'ADR plädéiert fir méi Realismus an en Enn vum onkontrolléiertem Wuesstem vum Land. Ëmweltschutz, wéi och Schutz vun eise Ressourcë läit eis um Häerzen an ass wichteg fir déi nächst Generatiounen. Dat ass eppes, wat all raisonnabele Mënsch kann ënnerstëtzen, ob en elo un déi extreemsten oder un déi moderaatsten Szenarie vun Äerderwiermung gleeft. Mee dat wat wierklech geféierlech ass fir eis Gesellschaft an och fir d'Ëmwelt, ass eng radikal Wenn ze maachen, ouni vill driwwer nozedenken iwwer déi wirtschaftlech a sozial Konsequenzen, well och déi Gréng wëssen net, wat fir eng Technologie sech wäert an Zukunft gutt oder schlecht entwéckelen. Geféierlech ass et och, sech nëmmen op d'Reduzéiere vun CO2 ze obsedéieren an aner Faktoren ze ignoréieren. Den onmoossege Wuesstem huet och de Manktem u bezuelbarem Wunnraum mat verursaacht. A fir datt sech nees méi jonk Stéit eng Wunneng am Land kënne leeschten, plädéiert d'ADR ënnert anerem fir de sougenannte Portage foncier anzeféieren, eppes wat erlaabt fir d'éischt d'Haus ze bezuelen an eréischt wann dat ofbezuelt ass, den Terrain. Mir wëllen, datt et hei am Land erschwénglech Mietwunnechte gëtt oder wierklecht Eegentum, well mir stinn zum Recht vun de Leit, Verméigen opzebauen, esou wéi eis Elteren an eis Grousselteren dat konnte maachen. A wann haut vill Jonker sech nach kënnen eng Wunnecht leeschten, dann ass et, well hir Elteren oder hir Grousselteren dat dote Recht nach haten. An dës Regierung geet an eng Richtung, wou et nach just e Bail emphytéotique gëtt mat engem Virkafsrecht vun der öffentlecher Hand. D'Leit gi leurréiert, si ginn ugeschoss. Si kréie gesot, du kanns hei en Haus kafen, mee wann s de et eng Kéier verkeefs, kafe mir der et zréck. Op EU-Niveau an och zu Lëtzebuerg misst dann endlech Schluss sinn mat enger falscher Asyl a Migratiounspolitik, déi dozou gefouert huet, datt déif Rëss tëscht de Memberlänner entstane sinn. Mir betoune gläichzäiteg, datt mir als adr ëmmer, an ech soen dat an ech ënnersträichen et dräimol, ëmmer do sinn, fir Leit politeschen Asyl ze ginn, déi verfollegt ginn, déi eis Hëllef brauchen, fir net si oder hir Famill ënnert engem diktatoresche Regime ze leiden. Mir sinn op der Säit vun deene Leit, déi verfollegt ginn, an d'Asylrecht däerf net a Fro gestallt ginn. A well mer well mer wëllen, well mer wëllen, datt d'Asylrecht erhale bleift, datt déi Grosszügegkeet, déi Mënschlechkeet, déi doranner läit, dee fantastesche Gedanke fir Leit en Doheem ze ginn, déi soss misste leiden, Well mer wëllen, datt d'Akzeptanz dofir erhale bleift, kënne mer net higoen a soen, mir maachen einfach d'Grenzen op fir jiddereen, dee seet, e brauch Asyl, wann en et net wierklech brauch. Um Schluss vum Kongress war et dunn Zäit fir dem déngschteelsten Deputéierte vum Land Merci ze soen fir säi laangjäregen Asaz, wou hien d'Partei an der Chamber mat Bravour vertratt huet an elo an d'Pensioun geet, fir vum Fred Keup ersat ze ginn. De Gast war iwwerrascht a ganz ergraff, datt hie mat gläich e puer ganz flotten a perséinleche Kaddoen geéiert ginn ass, dorënner e Buch iwwert säi Liewen mam Titel Gast Gibéryen, gebuer fir d'Politik an och de Film mat engem Hommage un hien vun eisem Team vun adr Tëlee. Wat awer elo de Moien hei geschitt ass, dat huet all meng Fantasien an Dreem iwwerschratt. Ach genau, war dat net gewinnt. An ech kann Iech nëmme Merci soen. De Gast mécht sech iwwerdeems keng Suergen, datt déi Alternativ Demokratesch Reformpartei déi nächst Walen och ouni hie wënnt. Eis Partei ass haut personell sou gutt opgestallt, wéi se nach ni war. An duerfir ass et och e gudden Zäitpunkt, fir ze goen. An ech mengen, de Fred huet haut deen Alter, wéi ech virun 31 Joer hat, wéi ech ugefaangen hunn. An ech verneige mech dankbar virun dëser Partei. Merci. Keng Suerg, de Gast Gibéryen bleift der Partei als Éierepresident erhalen. No dëser Propos vum Jean Schoos sinn et minuttelaang Standing Ovations vun de Membere ginn. De Gast Gibéryen ass e Fréisenger Bouf a scho ganz fréi, mat 12 Joer, huet hien sech fir d'Politik interesséiert a goung an de Gemengerot fir do d'Debatten nozelauschteren. Sou huet alles ugefaang an no an no ass de Gast zu engem vun deene beléiftste Politiker am Land ginn. An eisem Filmhommage vum Gast presentéiere mer iech verschidde Statioune vu sengem Liewen. Et ass haut Traditioun, datt hei zu Fréiseng haut e Läichendag gefeiert gëtt, datt d'Mass hei baussen am Fräien ass an als Sänger sinn der selbstverständlech dann derbäi. Dat huet sech esou erginn. Ech ginn ëmmer eréischt no der Mass wielen. Ech sinn relativ iwwerzeegt, datt mer haut am Süden den zweete Sëtz maachen. Ech halen och d'Eimercher bis den Owend, datt et dann esou ass. An der Realitéit war et jo esou, datt den Aktiounscomité fir Rentegerechtegkeet 87 sech manifestéiert huet, an do war de Gast jo ee vun den Initiateuren, ee vun de Leit an der éischter Rei. Ech war déi Zäit President vum Fräie Lëtzebuerger Bauereverband a mir hunn is bei is intern vill Gedanke gemaach, wat ee kënnt ënnerhuelen, fir datt d'Bauerepensiounen, d'Wënzerpensiounen, datt déi sollen kënnen ugehuewe ginn. Du war et am Juni 88 dorëm, wou mer eng éischt Entrevue haten. Do war de Gast och derbäi. A mir wënschen dann, datt Dir deen néidegen Drock doranner maacht, datt och d'Petitiounskommissioun vun der Chamber doranner kucke geet an déi Dossieren an dann dem Wonsch entspriechend vun deenen 10.000 Leit nokënnt a versicht dann eng besser Sozialgesetzung, eisem Wonsch no eng Volleksversécherung mat gläiche Flichten a gläiche Rechte fir all Bierger hei aus dem Land anzeféieren. Merci, ech hunn dat do alles um Radio schonn héieren. Ech mengen, dat war déi éischt Kéier, wou mir zwéin is am Liewe begéint sinn. Gutt, hien war deemools schonn een, deen am Kader vum NGL schonn ëffentlech opgetratt ass. Hien ass en Naturtalent, dat muss ee scho soen. De Gast war ëmmer lieweg gäereg, e wousst ëmmer no enger Versammlung wousst en ëmmer déi eng an déi aner Spich z'erzellen. Hie war och gär derbäi. E war och déi Zäit, ganz am Afank, war en Schäffen an der Gemeng zu Fréiseng. Duerno gouf e jo Buergermeeschter. Esou lues, esou lues huet dat sech entwéckelt, mee de Gast war ëmmer No beim Vollek, e war och seelen op senger Aarbecht, krut ech alt ëmmer vu senge Kollege gesot, e war ëmmer bei de Lekt, rechts a lénks, duerch d'Arbed ass en da gejauft, hien hat ëmmer Kontakt zu alle Bierger. Iergendwou, mengen ech, hu mir zwéin op enger Wellelängt getickt, quitte datt ech lo un déi alleréischt Reunioun, déi mer haten, lo net méi esou vill Erënnerungen hunn. Wat vill méi hänke bliwwen ass, dat war déi éischt grouss Versammlung, déi mer haten. Do war hien och den Haaptriedner, deen deen d'Leit animéiert huet a wou dann och leschten Enns decidéiert ginn ass, datt mir géinge mat an d'Wahle goen. Mir sinn iwwerzeegt, datt déi grouss Majoritéit vun de Lëtzebuerger ufänkt ëmzedenken an si brauche keng Leithammele méi aus deenen 3 traditionelle Parteien. An duerfir soe mir Iech haut um Kongress, Mir kommen, kommt gitt mat! Et war am Ufank guer net esou einfach. Mir sinn eigentlech vun deene grousse Parteie vläicht net ignoréiert ginn, awer regelrecht ënnerdréckt ginn. Mir hu keng Mëttele kritt, näischt. An do war de Gast och een, dee mat virbäi war, fir ze soen, dat do loosse mir is net bidden. Du koum et zu där Trapebesetzung, déi mer mat deenen aneren Non-inscrits zesumme gemaach hunn a wou mer op Uerder vun der deemoliger Chamberpresidentin zimlech brutal vun der Gendarmerie vun der Trap geholl si ginn. Mee d'Haaptsaach war, mer haten Erfolleg an mer hunn du Moyene kritt, mer konnte besser funktionéieren. Do war de Gast och deen, deen, dat muss een him loossen, hien ass en Organisatiounstalent. Awer de Gast hat ëmmer An dat war ëmmer seng Stäerkt. En hat och ëmmer e gutt Team op senger Säit, well ouni Team mécht een an der Politik nit ganz vill. Mee e war ëmmer bescheiden an e war ëmmer zougänglech fir all Problem an huet sech och ëmmer ëm säi Personal, wann ech dat esou däerf soen, ëmmer intensiv gekëmmert, datt näischt an dat soll kommen. 99 war eng Aktioun, déi is och déi siwe Sëtz verschaaft huet. Dat, dat huet jiddwereen is neidlos unerkannt. Mir haten op der leschter Säit vum Pefferkär, dee landeswäit verdeelt ginn ass, eng ganz grouss Tabell gemaach, wou vun enger Partie Carrièren, déi all Mënsch kannt huet, ugefaange vum Bëschof déi Zäit bis erof. bei den de Garçon de salle oder wéi soll ech en elo nennen beim Staat, déi déi eng vun deene mannsten, klengste Carrièren, do hu mer wat wat d'aktiv Gehalt ass an wat vläicht nach verschidde Bonifikatioune waren a wat herno d'fënnef Sechstel Pensioun war. An do hunn d'Leit mol op eng Kéier Chiffere gesinn. Dat dat huet jo eng en Eclat dobausse gemaach, wéi et bis dohin nach kee war. Op mengem festen Aarbechtsprogramm steet nach, fir den adr aus der politescher Landschaft zu Lëtzebuerg ewechzekréien. Gëtt eis jiddefall och e Stack, fir an Zukunft weiderzeschaffen an dat, wat den Här Juncker hei ugekënnegt huet, an der Zukunft ze konterkaréieren. Wou mer déi 7 Deputéiert haten, wat kee Mënsch sech erwaart hat, an dat war net korrekt, wat e gesot huet, mä ech kann et awer iergendwéi novollzéien, datt en esou rose war, dat do hätte mir net néideg gehat. All déi Joren, et si lo ronn eng Dose Joer, wou ech mam Gast zesummen an der Chamber war, och eng Zäit niewent him sëtzen an der Chamber, an all Kéiers wann en opgestanen ass fir eppes ze soen, hunn ech mech emol gefreet. Ech wor gespaant, wat kënnt elo? Well de Gast wor ëmmer fir eng Iwwerraschung gutt an ëmmer och fir witzeg Bemierkungen, mee en huet och dacks en immense Courage gewisen, datt heen deen eenzegen an der Chamber war vun deenen, déi deen Abléck de Rang hate fir dat ze maachen, fir opzestoen An ze soen, Här President, dat do geet net. No 30 Joer Sozialisten an der Regierung war de Gruef nach ni esou grouss tëschent Aarm a Räich wéi elo. Dat ass d'Tatsaach. Ween heibannen riicht Dir Äech mat deene Virwërf do? Ma un d'Sozialisten, dat sidd Der alleguer. Also, Här Bodry, wat Dir akzeptéiert oder mir net net akzeptéiert, dat ass mir esou laang wéi breet. Dat ass mir esou laang wéi breet. Ech loosse mer vu kengem, och net vum President, hei virschreiwen, wat ech soen. Hei loossen ech mir kee Maulkuerf opsetzen, dat wëll ech Äech och kloer soen. Dir kënnt do haart jäizen, wéi Der wëllt, ech genau, ech hu genau esou eng gutt Stëmm wéi Dir. Dir kënnt, jo, fir all Deputéiten, déi Zäit, jo, Dir, Dir verdrot keng Kritik. Wenn een Iech de Spigel virun d'Gesiicht hält, da gitt Der rosen. An ech wor immens dacks houfreg, wou de Gast geschwat huet, houfreg op hien an houfreg op d'ADR, dat eben esou gutt Interventioune konnte sinn. An en ass och an der Chamber vun all Mënsch respektéiert ginn. E wor beléift wéinst sengem Humor, wéinst der Qualitéit vu sengen Analysen a gläichzäiteg respektéiert, well en eben och Courage gewisen huet. Et ass e gudde Léiermeeschter gewiescht fir eis a senger Partei, awer och, mengen ech, fir vill aner Politiker. Fréier waren se géint d'Autobunn, haut seet de Minister Bausch mol net méi, mir bauen eng Autobunn oder de Staat baut eng Autobunn, nee, ech bauen eng Autobunn, seet en. Dat ass eng formidabel Entwécklung. A wa Beem musse ewech ginn, ma da gi se ëmgeluet. A wann e Bësch muss geréckelt, ma da gëtt en ëmgeluet. A wann eng Wiss muss zoubetonéiert ginn, ma da gëtt se zoubetonéiert. An de Witz ass, dee Ministère heescht Nohaltegkeetsministère. Doriwwer kann een nëmme laachen. Ech hoffen, datt ech kee Grénge méi mat engem Auto hei an der Stad gesinn. Ech hoffen, datt ech kee Grénge méi mat engem Auto gesinn. Ech géif mol net mam Bus kommen, Madame Lorsché, well och dee verbraucht Energie. Ech géif Iech roden, Kommt mam Vëlo! Kommt mam Vëlo! An och wann et reent, dat däerf Äech als Gréngen näischt ausmaachen, dat ass bestëmmt gesond. Fuert mam Vëlo a mat soss näischt oder gitt ze Fouss. Awer kommt net a schreift deenen aneren Leit eppes vir an dir kommt selwer mat den Autoen heihinner. Ech hunn déi lescht Kéier gekuckt, do sinn Är dräi Minis-, dräi gréng Ministere vum Kierchbierg, déi waren allen dräi hei an der Chamber. Du stungen hir dräi Dingschtween hei virun der Chamber. Ech hu gesot, dat kann der net sinn. Déi missen da mat engem kommen, mam Vëlo kommen, mam Tram kommen oder ze Fouss. Nee, déi si mat dräi Autoe vum Kierchbierg hei an d'Chamber komm. An 't ass mer och gesot ginn, d'Madame Dieschbourg, déi huet de Busarrêt zu Iechternach bal virun der Dier, déi géif, misst da moies mam Bus an d'Stad kommen. Nee, do fiert en Regierungsauto op Iechternach se sichen a bréngt se an d'Stad. Mee fuert da mam Vëlo a schreift net deenen anere Leit vir, se solle mam Vëlo fueren an Dir loosst Iech mat décken Autoen duerch d'Land kutschéieren. Ech géing behaapten, de Moment wär keen an der Chamber, deen et esou gutt op de Punkt ka bréngen wéi hien. Dat konnt hien ëmmer. Hien huet sech och méi, ech ginn dat éierlech zou, méi mat deenen anere Parteien auserneegesat, mat hire Faiblessen. En hat hir Schwaachpunkten ëmmer am Hannerkapp. A wann ech zum Beispill de Reflex hat, wann, wann ech attackéiert gi sinn oder wann d'Partei attackéiert ginn ass, fir mech ze wieren, dann huet hien den natierleche Reflex gehat, fir direkt zréckzeschéissen. Dat heescht, en hat ëmmer Munitioun. Dat huet en e bëssen, mengen ech, och wat e gemeinsam mam, mam Juncker huet, deen och dofir esou eng Popularitéit hat. Well et heescht, Angriff ist die beste Verteidigung. Mir musse Deputéierte bleiwen, déi sech an der Mëtt vun der Gesellschaft beweegen, déi en oppent Ouer fir d'Suergen hunn, déi géint Ongerechtegkeete virginn an déi sech de Problemer vun de Leit unhuelen. Mir mussen alles Erdenkleches maachen, fir datt kee Gruef vum Genre déi do uewen a mir hei ënnen entsteet. Ech mengen, et ass nach eppes, wat een net däerf ënnerschätzen, wou hien der Lëtzebuerger Demokratie e bleiwenden Déngscht geleescht huet, ähnlech wéi de Roby Mehlen et gemaach hat an der Affär Procola, wou mer jo elo eigentlech duerch eng Initiativ vum Roby Mehlen vun der adr elo e Verwaltungsgeriicht hunn, hu mer beim Gast déi Situatioun gehat, datt de Premier Xavier Bettel e wollt viru Geriicht huelen an e viru Geriicht geholl huet, fir seng Quelle gewuer ze ginn. An en huet e Geriichtsurteel erreecht, wat d'Rechter vun den Deputéierte stäerkt. Dat heescht, hei zu Lëtzebuerg soll also een Deputéierte monddout a verurteelt ginn, well en seng Aarbecht als Deputéierte gemaach huet. Wa se de Gibéryen roueg gestallt a condamnéiert kritt hätten, wieren all Deputéierten och monddout a roueg gestallt ginn an déi parlamentaresch Kontrollfunktioun vun enger Chamber iwwert d'Regierung wier zu enger Farce ginn. Dat d'Deputéierten hir Quelle kënne geheim halen, dat ass ganz, ganz wichteg fir eis Demokratie an eben och engem Asaz vum Gast Gibéryen ze verdanken. Elo fir d'Zukunft wënschen ech mir an eis alleguer als adr, datt mir nach ganz vill a ganz enk kënne mam Gast zesummeschaffen, datt mer eis gesinn, net nëmmen op frëndschaftlecher Basis, mee datt mer nach fir laang Joren och kënnen op säi gudde Rot zrëckgräifen. Mir wäerten deen nach laang brauchen an dacks brauchen. An dir, Gast, du kucks eis jo elo hei no op eisem Kongress, wënschen ech vun Häerzen alles Gutts fir deng Zukunft. Ech soen der Merci fir alles, wat ech hunn däerfe vun dir léieren, all déi Hëllef, déi s de eis ginn hues, all Guddes an déi Manéier, wéi s de eis duerch all déi Jore Politik geféiert hues. Du hues dem Land grouss Déngschter geleescht an eis als Partei, an dofir en häerzleche Merci. Domadder si mer schonn um Enn vun eiser Emissioun. Dir kënnt eis net just um Dock op der Tëlee suivéieren, ma wéi gewinnt och um Internet op adr.lu an op eiser Facebook-Säit. Merci, datt der mat derbäi waart a bis nächst Kéier.